sfere, il paraninfo Madonna delle eterne nozze. Proteggeteci voi! Mi ha paura, è solo Ferdinando! Ma che si è messo gol? E ho costume l'arcangelo, poi ti spiega. E tu cosa fai qua? T'avevi ritto stangò? Era troppo bello il costume, volevo farmi vedere. Ma io non sto capendo niente, ma che è sto cosa? Assassine! Lascia sta lettera, farabutta, lascia la lettera! La cascetta! Datemi la cascetta! Datemi la cassetta o straccia lettera! No! No, Ferdinando, è da toi la cascetta, ma non straccia la lettera. Pensa al nome della famiglia. Pensa che avreste due zie assassine. Penso nome! E come non porto nome? Il nome non mi interessa. Voglio la cascetta! No, Ferdinando, Ferdinando! E basta con sto Ferdinando! Mi state scucciando! Io non so Ferdinando. Io mi chiamo Filiberto. Filiberto Trinchera. Ma che stai dicendo? E, e non vi so nipote, non vi so parente, non vi so niente. So figlio notara Trinchera, che lentamente, con pazienza, negli anni, senza che voi manca ve ne siete accorti, se impossessate tutte le ipoteche vostre. E tutte è cambiale, e tutte ribete. E non ci sta bisogno del testamento. A roba vostra già è mia, per diritto. E non solo la vostra. E meglio nobile Napoli, manco sapendo, l'hanno lasciato tutto cosa a me. Unico erede dello studio Trinchera, la prima famiglia borbonica veramente fedele ai Savoia. E per questo mi chiamo Filiberto, per amore del re. E non re Borbone, ma o re, chi le mo. Ma tu non sei un'angela, tu sei un diavolo. E può essere, può essere. L'angelo e il diavolo si assomigliano talmente che forse sono la stessa cosa. Papà è paziente, è coscienzioso. Con cura aveva ricostruito tutta la storia re brillante. E aveva capito che a casa stavano. Donna Maria Coppola è morta tifo petecchiale, con mio marito e con mio figlio, Ferdinando, il mio migliore amico. È morto. Un Catellino è morto, senza manco una parola, una cosa si poté ricordare, a poter dicere, bonte morta ritta. Qua sono state le ultime parole. Tu l'hai uccisa. Tu è morta per te, per via tua. Ma io te levo un mariolo! Fermate, Gesualdi! Non è mariola. La cascetta se l'è meritata. Vada a piglia, va. Era roba rubata. È giusto che venne rubata. Vuoi sapere dove sta? Rinta biblioteca. Tutta quinta mattunella la terza fila partenne la porta. Va. E mo posa la lettera. Bravo, sì bravo. O mondo è do tuo. Auguri. Ah, Ferdinando. Scusa. Filiberto. Che schifo nome. Rinda cascetta. Oltre a brillante sfusa c'è sta una collana. Ma facette fai stessa. Pur sapendo che non me l'avesse potuta mai mettere. Ma facette fa che brillante più bella. Vinnate tutte cose. Vanniteve tutte cose. Ma tienete che la collana. Per ricordo. No, no, non ridere. Nun voglio ca te ricuorde 'e me. Ma nu ricordo te po' servì. Tu appartieni a na brutta razza, a na brutta generazione. Na generazione ca nun tene ricorde. E chi nun tene ricorde, chi nun tene passato, nun tene manco futuro. Va mo, va. Sott' 'a quinta mattunella d' 'a terza fila partenno d' 'a porta. Va. Se permettete porto in biblioteca il corpo di Don Catellino. Ah, e ricordatevi delle gocce, del nocillo e della lettera. È più giusto e più credibile per la polizia. Io partirò domani mattina all'alba. E per piacere niente saluti, sono così tristi gli addii. Beh, arrivederci e grazie. Grazie a te. E di che? Grazie. E mo? E mo? E mo? 'O colpo p' 'a morte 'e don Catellino è stato troppo forte pe me. 'A partenza inaspettata e. Troppe emozioni. Probabilmente me sentarraggio n'ata vota debole. Accussì debole che m'avarraggia mettere n'ata vota dint' 'o lietto e chesta vota penso ca difficilmente m'aizarraggio cchiù. Diceno ch'è muorto acciso. Diceno ch'è muorto sconsacrato, chille ca nun so' atterrate dint' 'a Terra Santa. Tornano sempe 'ncopp' 'a terra, girano attuorno 'e vive, cercanno n'aiuto, tennenno na mano. Na vota, na vota 'e muorte turnavano a fa' cumpagnia 'e vive. Na vota 'e muorte stevano assieme 'e vive. Mo no, mo se ne scappano. Mo so' lloro ca se mettono appaura d' 'e vivi. Poveri muorte. Poveri vivi. Gesualdì. Gesualdì, ma tu ce pienze? Nun se chiammava manco Ferdinando!